Haba Teresa kurwase kaunti ya Nyamira niko bono bakora hokurubekana asomo cyo Nyamira yo korokia hokogecho kwa basekeri bagoteba baumbigwe asemeroberio yabo igatie ibintu biri bagoteba bigerete bakwenekia okugira niko bono engere yabo erenke gukinwa ebirogo negati ya maganianda mange bagosangana gitaseni gensoko TV siko ya magacho Italian ne Nyamira niko bono bagosereire gocha kogandra gotakora emeremo hase batebire goika amagani yabo ategererwe nabo iko baruro kobole uchaso mu governor we county yo anyara ko bakagwe sona negati goro kwa John Ongwae Matara injo mulikyo manene w'abanyagitari bagoro kujikirini ko officer kuru Nyamira county amangana ngoleta ga rero achandira abanyagitari aba mono abanyagitari abarega iga mbanya gusukirwa job group kuru mwako kurukwa engaki devolution yajede county no otigire buno muntu takorete tajede school aba abanyagitari mpale baligetwe bakonye engaki eri ya covid abande bakalikwa sinje shote cyene na yarenge in Kenya bakuru ku UHC staffs bakalikwa bagatumwe county amarube batakire kwewa e county ya korereki yangire ko ba amarube egendo kende asito korerega stariaga ya umugava no ito nyalibo umweshimiwa intu buna balioli getega bakorete interview abanyagitari basomete okarra nabo baisaine ukabaegasi ningiye kogera utari ko bakana lindi ingiye kogera utari ko ba promote ningiye kogera utari ko ba marube bali batakire ko ba marube kibese njire Salaries and Remuneration Commission SRC yatoete buna abanyagitari sikaunti jinde jonzi ipi cheiru lakini Nyamira okoboli bagatamba manyeti igone egaba nerembe abandu baye bali alige tobisi batamanyeti kende onyemba manyeti takobuta alige bamanyeti omogomo twachagete igoro no mogomo yoiga goike bindu birinatebire byonsi ipi nebinde nebinge mbirime onye batagete batukwanire biri batebete bagokora kabla ya June barabikora bamanya gotorangeli Nchesa Malita Ngoro Dennis atunga barake so bwana gavana ntoma denga gavana na determined ko kole bintebi but we thinking some of the people bako mo advice bali ko matebe exactly what it is